Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Alhamdulillah, hari ni saya dapat rest sedikit. Dah beberapa hari tak dapat rest. So hari ni ada seminar tadi, business development. Dapat sharing sikit daripada jam 9 pagi sampailah hampir maghrib. Itu pun belum habis, tomorrow continue. So sambil waktu jalan balik daripada office tadi, balik rumah, then I start terfikir about satu cerita yang dah lama I baca tentang burung kakak tua. Jadi daripada situ I mula terfikir juga tentang umat Islam zaman sekarang, akhir zaman ni. Di manakah kekuatan umat Islam akhir zaman ni? Sedangkan kalau kita tengok zaman para sahabat, zaman waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabat pergi berperang mempertahankan Islam, menegakkan Islam, sebenarnya tidak perlu mempertahankan kerana Allah dah berjanji bahawa Islam tu agama yang benar dan Allah akan menjaga agama Islam. Tapi kenapa Rasulullah dan para sahabat mempertahankan, memperjuangkan dan menegakkan Islam, sedangkan jumlah mereka waktu tu baru ratusan, belum lagi beribu-ribu, baru ratusan umat Islam, dan mereka berperang dengan beribu kaum kafirun. Tapi sekarang umat Islam ada 1.8 bilion umat Islam. Tapi di manakah kekuatan kita? Tu agak sedih. Bila kita tengok, kita cuma tahu selalu kita kata kesian, kita doakanlah orang Palestin, kita doakan orang Syria, kita doakan umat-umat Islam lain, saudara kita. Tapi itu je yang kita lakukan. Sebenarnya kita boleh lakukan lebih banyak lagi. Jadi kekuatan kita tak ada. Sampaikan di France mereka lakukan menghina Rasulullah, itu pun bukan salah mereka tapi salah umat Islam, kerana kita tidak mempraktis sunnah-sunnah Rasulullah. Kita tak mengikut syariat Islam, cara kita makan, cara kita menjaga tetangga kita. Sampaikan ramai umat Islam kalau di Europe kita tengok ada juga umat Islam yang pergi bar, minum khamar, minum alkohol, pergi pacaran dan sebagainya. Jadi kita tak tunjukkan dengan mereka siapa tu Rasulullah. Dan bila mereka menghina atau membuat kartun kartun Rasulullah, kita tak terima dan kita jadi marah dan tunjukkan violent. Itu mereka hanya menunggu peluang itu dan akan menggunakan itu sebagai inilah Islam teroris. Tidak ada unsur-unsur apa yang Rasulullah ajar. Seperti orang menghina dia, buang najis pada Rasulullah tetap bersabar dan tetap memberi nasihat, nasihat yang baik. Jadi kita harus beri contoh. Kita boleh protes, kita boleh buat protes, tapi dengan cara yang aman, dengan cara mungkin kita boleh sampaikan dengan mereka, orang-orang Kristian itu, kerana mereka tu tidak tahu, tentang Rasulullah. Jadi kita sampaikan, ramai-ramai kita keluar, kita sampaikan sebenarnya apa yang kau buat ni salah. Kenapa umat Islam marah? Kerana gini. Tapi sebagai umat Islam, kita Rasulullah sebagai contoh, kita memaafkan perbuatan kalian kerana kalian belum lagi faham. Jadi dengan cara-cara begitulah mereka dapat sampai mesej, dan sebagai manusia kita akan rasa macam menyesal, kesian. Walaupun mereka menghina, tapi kita memaafkan mereka dan cuba memperbaiki masalah, bukan dengan cara violent, riot tu semua. Jadi daripada situ umat Islam 1.8 bilion ni, di manakah kekuatan kita? Kekuatan kita bukan di tangan tapi di iman kita. Jadi berbalik pada cerita burung kakak tua yang dulu I pernah baca. Seekor burung kakak tua tu, setiap hari owner dia, tuan dia selalu mengajar dia kalimah syahadah. Bila orang jalan dia cakap la ilaha illallah, la ilaha illallah, banyak kali. Setiap kali dia dah sampai really fasih, sudah berapa tahun, sampai satu hari ada seekor kucing datang terkam burung tu dan sehingga mati. Waktu
kucing itu terkam burung tu, dia hanya memekik-mekik. Burung tu hanya menjerit-menjerit sampailah dia mati. Di manakah kalimah syahadah yang dia ucapkan setiap hari? So, di manakah kalimah syahadah dan iman kita yang kita ucapkan setiap hari waktu solat, waktu bangun tidur, sebelum tidur? Di manakah kalimah itu? Adakah kalimah itu setakat di bibir seperti burung kakak tua yang kita hanya melafazkan tanpa kita beriman, mengikut syariat Islam, hukum Islam, dan menguatkan iman kita, ataupun benar-benar mengucapkan kalimah syahadah dengan menjalankan hukum-hukum Allah. Jadi daripada situ, kalau boleh kita berdoa, janganlah kita sampai jadi seperti burung kakak tua tu yang pandai berkata-kata tapi tidak tahu maksud dan maknanya. Begitu juga dengan orang-orang yang bersifat jealous. Jangan cemburu. Kita boleh cemburu dengan orang lain, tapi cemburu dengan benda yang positif. Sebagai contoh, ada teman kita yang fasih baca Quran. Kita boleh cemburu, dan dengan cemburu itu bukan dengan menjatuhkan dia, tapi kita belajar baca Quran dan memperbaiki diri kita supaya lebih baik daripada dia. Itulah cemburu yang kita harus ada dalam diri kita, bukan secara negatif tapi secara positif. Kalau siapa yang ada punya madu ataupun saingan, jangan kita rasa kita ni jealous kerana orang tu madu tu lebih baik ataupun lebih disayangi. Jadi kita harus cari, okey, dia bagus dalam bab masak-masak, jadi aku harus belajar perbaiki diri aku tentang masak. Jadi orang ni, jadi suami aku boleh makan masakan aku yang. Jadi kita jealous tu untuk perbaiki diri kita, bukan jealous itu untuk menjatuhkan orang lain dan membenci orang lain. Itulah kerana kita ada satu sifat, kita masih fikir yang kita ni memiliki sesuatu, sedangkan kita tahu bahawa kita di dunia ni tidak memiliki apa-apa. Segala sesuatu tu milik Allah. Position, jawatan, kekayaan, rumah, apa yang kita ada, bisnes, semua bukan milik kita. Jadi kita tahu tu, tapi kita masih rasa itu milik kita. Jika kita mau tahu diri kita sendiri, adakah kita ni orang yang bersyukur, kita boleh test diri kita sendiri. Jika sesuatu terjadi, pencurian, ada orang curi my laptop contoh, ataupun masuk my home, rampok di dalam rumah, adakah kita bersyukur ataupun kita jadi marah, sedih, kehilangan barang? Jika orang yang bersyukur tu, dia akan berkata, syukur, Alhamdulillah, ini semua hanya pinjaman dan masanya untuk Allah ambil balik, dan syukur Alhamdulillah Allah tidak tempatkan aku sebagai perampok itu. Aku tidak sampai ke tahap itu mencuri. Jadi Alhamdulillah aku masih ada iman dan aku tidak ikut orang-orang yang berbuat jahat. Jadi daripada situ, sikap positif tu ada dan sikap bersyukur tu ada. Jadi bila kita hilang sesuatu, kita tak rasa kehilangan, kerana kita tahu tu semua hanya titipan, hanya pinjaman daripada Allah. Baik isteri, anak, apa yang kita nampak ni semua, even tangan, mulut, hidung kita semua milik Allah. Jadi tidak ada apa yang milik kita, semua hanya pinjaman. Jadi orang yang bersyukur tu selalu bersyukur. Jika barang dia rosak atau kehilangan, dia tetap bersabar dan bersyukur kerana Allah telah memberi kesempatan untuk kita memiliki sementara dan dia ambil kembali. Sampai sini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.